ХӀокху хьадисангахь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «رضا الرب في رضا الوالدين وسخطه في سخطهما». АллахӀ реза хилар да-нана реза хиларца ду хьуна, ткъа цуьнан оьгӀазло да-нана оьгӀаздахийтарца, церан оьгӀазлонца доьзна ду хьуна. Да-нана реза дар вайна АллахӀо тӀедиллина важиб ду, ткъа уьш оьгӀазбахийтар, цара бохучуьнга ла ца догӀар, царна муьтӀахь ца хилар, церан хьашт кхочуш ца дар, уьш, и белхаш АллахӀо дихкина-кх вайна, хьарам дина, магош дац уьш. Иштта да-нана реза дар, цаьрца дика хилар хӀокху дахарехь, иза АллахӀ реза варан тӀебоьдуш некъ бу-кх, хьадисангахь гучудолу-кх вайна, رضا الرب, АллахӀ реза хилар, кхуза гучудолу иза цунна безаш некъ хилар. ТӀаккха делахь а кхузахь билгалдан дезаш цхьа хӀума ду, цхьа бехкам бу эцу муьтӀахь хиларан. Иза стаго шен да-нана реза дар, и реза дан дезаш ву иза, АллахӀ реза волуш долу хӀуманашца, белхашца. Делахь а АллахӀан дезаш доцуш, цо дихкина долу, хьарам дина долу хӀуманашца уьш реза бар хьарам дина вайна АллахӀо. ХӀунда аьлча и белхаш АллахӀ оьгӀазвахча белхаш ду уьш. Царах ду-кх цхьаъ, АллахӀа сийлахь Къуръан чохь хьахийна-кх иза, сурат Лукъман чохь, 15-гӀа аятехь: «وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا». Нагахь цу шиммо хьоьца къийсам латтабехь, хьо тӀетовжавехь, тӀетовжош хилахь, хьоьга соьца накъост лацийтархьама, я соьца ширк де бохуш, хьуна цунах хууш хӀумма а доцуш. Цу тӀехь цу шинна муьтӀахь ма хила хьо. Амма дуьненахь дика чекхвала, цаьрца дика хила хьо, хьайн деца-ненаца. Иштта цу юкъа догӀу, нагахь санна да-нанас хьоьга ламаз ма де, я кхидолу важибаташ, хӀокху динехь долу важиб хӀуманаш хьоьга ма де бохуш, дуьхьало еш, хьо ницкъ беш хилахь, эцу белхаш тӀехь царна муьтӀахь хилар дац. Делахь а хӀокху дуьненахь кхидолу хӀуманаш тӀехь цаьрца дика хуьлуш чекхвала везаш ву-кх хьо.